le tu na chuan mi puiten kan sia theina turin in ban in lo pardonia PC mal som zuala mai satla red lama omanga Samuel altin lua electric veng si tang pui tuna tho nga in nor turani refree pala chuan sanga le Tihian Insuknawr na suk seizong hi fits riat aseyan ya tin ani bial zawzong hi fitsom ni holtang ani dichuan adan le kai soina sang sang om vea kimi an sukvon an tol phei chuan somi an mani lam ve vea a eng imrina chin an tol phei sa chuan an chak lo zo don ani kha tho a chuan khan tin an khu pin leyasi pon an chaklo innor chua an tum don ani tin innor ni na in po in phi oil lo in again ready talk na wan mu no le maya a tho khat na azawa Samuel aldin lua electric veng si tang pui in thokat na la hanin thing mar te ula a tho ni na hian PC mal som zual mai sakla hian eng angin nge a tha hrui khe khar chodon kan lo thir don ani Thọ ni na tu na khan PC mal som zuala mai satlai na tho ni nan la velia tho nga innor turania tho khat ve ve tu na hian an la tok ani tu na hian a tho thum na tran le don ani kan pi le pu te hun lai tanga an lo then dan chi thum hi kan kal pui dan ania pate palai hol palian pate champion palai hol champion palian champion ni neih hi kan du ni nilo weight category te chen dar chuan phua turom don lowa palak lo ti te ngai do na chu vai na rem lo ani chu wangin pate champion palai hol champion palian champion ti kan kalpui da ani na tho thum na a tho thum na azawa PC mal som zuala mai satlai na tho thum na lavelia tho ni ala toa Samuel aldin lua hian tho khat ala to ni dona hian tho li na chon le do na Insuknawr hian an du zong in an thiam lam hi an zak ze thei ni in again Paulina Madiam tu na chuan result puan thei awa ang ve
DD Mizoram Indigenous Games sang ni somnile pali Lawngtlai district Insuknawr Pate tunakan final munom tak kan clear zauta Insuknawr Pate champion kan lo nei ta ni Lawngtlai district Insuknawr Pate champion chu PC Malsom Zuala mai satla ani